Вӗренӳ тытӑмне кӑҫал та патшалӑх енчен пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫакӑ учрежденисен пурлӑх никӗсне пуянлатма, вӗрентекенсен ӑсталӑхне, хӗрсемпе каччӑсен пӗлӳ шайне ӳстерме май парӗ. Чӑваш Енри профессиллӗ вӗренӳ тытӑмӗ валли, сӑмахран, 200 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗ пӗлтӗр патшалӑх пулӑшнине кура 5 ҫӗнӗ мастерской уҫнӑ. Повар ӗҫӗн мастерскойне студентсем хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ пара конвектоматсем, плитасем, холодильниксем пур хатӗр те профессиллӗ. Ҫавнашкаллисемпе кафесемпе ресторансенче усӑ кураҫҫӗ. Пулас шеф-поварсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ апат-ҫимӗҫ шутласа кӑлараҫҫӗ. Ҫӗнӗ мастерскойӗнче питӗ лайӑх условисем, питӗ нумай ҫӗнӗ оборудовани закупить тунӑ. Кун пек лабораторисем питӗ сахал. Ку лабораторире пирӗн 5 рабочий место. У вырӑнӗсене пирӗн оснастить тунӑ ҫӗнӗ оборудованисемпе, ҫавӑн пек мӗнле как париконвектомат, сӗтелсем, индукционный плитасем, кашни рабочий вырӑнта раковинӑсем тата стеллажсем. Иртнӗ ҫул колледж вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн грант тивӗҫнӗ, 7 миллион ҫурӑ тенкӗ. Ҫавӑн пекех республика бюджетӗнчен те укҫа уйӑрнӑ. Кунта пурӗ 5 мастерской хатӗрленӗ. Бухгалтер учечӗ тата банк ӗҫӗ компетенцисем валли компьютерсем туяннӑ тата ҫӗнӗ программӑпа тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне вӗренӳ заведенийӗнче ҫӗнӗ ен, цифра модельерӗ пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Вӑл хальхи йышши оборудованипе ҫыхӑннӑ. Боди-сканер ҫын виҫисене хӑй тӗллӗнех тӑвать. Каласшӑн ҫак вот цифровой модельер тетпӗр ҫак специальность, вӑл питӗ ҫӗнӗ специальность. Кӑҫал анчах, пӗлтӗр анчах вӑл тухрӗ, вот вулнашкал компетенци тетпӗр вырӑсла каласан. Значит, калаҫасшӑн, что кӑҫал, если республикӑран калаҫнӑ тӑрӑх 10 миллион парсан, эпир тата пӗтӗмпех оснастить тӑватпӑр та, пирӗн кунта вара уже готовый изделисем кӑларма пултаратпӑр, мерка илме. Дальше цифровая обработка, материалне компьютерная программа сразу подбирать давать, и уже сразу швейной машины ҫине сигнал парать те, сразу готовый изделие тухать. Салфеткӑсене илемлӗ хутлатассинчен пуҫласа эрех кӗленчине тӗрӗс уҫасси таранах. Ресторан ӗҫӗнче пӗтӗмпех пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗ оборудовани ку ӑсталӑха хӑнӑхассинче пулӑшсах пырать. Оборудованисем пирӗн халь ҫӗнӗрен лартса пачӗҫ. Вӗсемпе тата лайӑхрах ӗҫлеме тӑрӑшса тӗрлӗрен кофесем тума ҫӑмӑлрах. Халь тата декантаци виносене те тума ҫӑмӑлрах. Тата салфеткӑсемпе тӗрлӗрен тӗрлӗ фигурӑсем те тӑва ҫӑмӑлрах. Колледжра ҫӗнӗ мастерскойсем уҫни вӗренӗве паха витӗм кӳресси куҫкӗретех. Тин алла диплом илнӗ ҫамрӑксен ӑсталӑхӗ пысӑк пулни вара вӗсене ӗҫе вырнаҫма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.